Malam-malam, suara ini sering membuat kita siram kedinginan. Mitosnya, burung hantu adalah pertanda buruk, bahkan dianggap sebagai pembawa kematian atau makhluk gaib. Tapi, betulkah demikian? Faktanya, burung hantu adalah hewan nokturnal. Suaranya yang kita anggap menyeramkan hanyalah cara mereka berkomunikasi dan menandai wilayah. Mereka sangat bermanfaat untuk ekosistem kita karena memangsa tikus dan hama yang merusak tanaman. Jadi, bukannya pertanda buruk, burung hantu adalah sahabat kita di malam hari. Mari kita lindungi keberadaan mereka.